Hallelujah. Tuzan caan thiang tiang damnak a kan pe ṭhantu, nunnak a kan hlan i damnak a kan petu kan biakmi Jehovah Pathian a hmasat bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan zongah Lungmili Ministry min in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Hika hin ka pa zong Bawipa zaangfahnak thawngin zingka damte tho ṭhan i hin a fale hika zawn ah thlarau lei tirawl a tham cuahmahmi, cawnpiak a hau cuahmahmi, lam hmuhsak a herh cuahmahmi minung kha ka hin amah nih tampi lam a kan hmuhsak i tuzan zongah a caan ṭha a van kan pek ṭhanmi cungah ka pa cung kan lawm i damnak a petu kan Pathian cungah kan lawm timi te kha ka bia hram thawknak ah van chim ka duh. Nizan kha Hebrew pali dal li tiang kha kan lim i tuzan kha dal nganak in ka pa nih amah nih a rem a ti tiang kha kan kalpi ṭhan ko lai i hramthawk te ah khan keimah nih nizan i kan cawnnak cia chung te khan te Hebrew dal li cang 12 kha ka van rel lai. Cuti in cun ka pa nih thla kan campiak lai i tuzan cawnpiaknak chung kan lut hna lai. Hebrew a ngan a ngan ka ti sal lengmang, sorry si. Hebrew dal li cang 12nak. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainamnak in a har deuh. Thlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Hi Bawipa nih a thanchonak kan pek piak ko seh. Ka pa ram thlacam ding kan sawm. Ta ka cam lai. A thiangmi ka pa kan i lawm tuk. Tuzing zongah buaibainak le dawnkhantu zeihmanh nei loin na dawtmi hna he a nung i thil ti khomi na bia, ruh le thlik tiang i hlanglak in a cheu khotu na bia hmangin hawikomhnak nei ṭhan kho ding i na ṭhatnak na duhpiaknak kan sosa hin kan i lawm tuk. Aw thiangmi ka pa, kan hruai ko. Aw Thiang Thlarau, nangmah nih kan cawnpiak. Na bia a sining te thei kho ding le cu kan theihmi bia kan nunnak hram bunh kho dingin kan bawm hram. Sunparnak vialte tu na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan lawm tuk ka pa. Hika zun ah live in a rak kan live in hika zun hmun ah a rak kan telpitu nan dihlak te Bawipa nih chawnang pe na seh. Zaangfah tein kan chim lengmang bantuk khan te a biapi tukmi, a sullam a nei tukmi kan cawnmi a biapit tuk caah khan kan hawile nih tampi live in an rak ngeih khawh ve nak hnga ding caah khan te like le share ti khan rak kan bawm u ti kha van nolh ṭhan ta ka duh ko. Tampi kai lawm. Ka pa, nangmah kut chungah caan ka ap. Tuzing zong ah hin Pathian ṭhatnak thar in kan hmuh ṭhan i kan i lawm taktak i kanmah lei ah cun atu hi Wi-Fi kan hmang kho ti lo i data lawng in thil a rak si kho ve ṭhan hoi i a ṭha ngaingai. I Zoom hmang in Pathian bia hawikomhnak kan neih khawhmi hna hi Pathian remruat taktak a si lawmh awk ngai si. Le tutan ah kan zohmi hi Hebrew cakuat a si. Zei ruangah dah Biakam Hlun Moses cauk kan cawn cuahmah lio i Hebrew ah lut ko sih tiah kan ti hna tiah cun Hebrew biaknak timi cu zei biaknak dah a si tiah biahalnak um sehlaw Levi miphun nih tlangbawi rian ṭuannak an neihnak biaknak a si ti kha a lehnak a si. Zeiruang dah tlangbawi rian ṭuan cu herh ti ahcun Pathian nawlbia kha minung nih a zulh khawh lo tikah nawlbia a zaangfahnak um fawn lo. A zul kho lomi cu lung i cheh i thah bak ding si ko. Asinain a zul kho lo, a zul khomi le an um fawn lo. An dihlak i thah dih maw si lai? Si hlah e. Kha thahnak ding i an luat khawhnak hnga Pathian nih lam a kawlmi cu tlangbawi nih saram thisen hmangin hmunthiang bik ah Jerusalem temple hmunthiang bik ah ramcar an kal lio ah cun puan thlam ah raithawinak a tuah lai i saram thisen in ngaihthiam a hal lai i cu saram thisen ngaih i ngaihthiamnak a halmi thawngin Pathian nih a nawl a buartu minung kha lung i chep lo i that loin a sualnak kha ngaihthiam. Cucu Hebrew biaknak, Judah biak, Judaism timi cu si. Khakha Leviticus cauk kan cawnmi kha si. Atu i Hebrew cakuat timi cu zeidah a si? Kha Judah biaknak hlun ah saupi a chan i chan thong khat renglo a rak um cangmi kha Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa an van cohlan ve i Biakam Thar timi Christianity kha an van zumh tikah a hlan i an rak zulhmi hlun Hebrew biaknak hlun ka khan khani khan a ṭem ṭawn hna i an Khrihfa nun kha a ṭhang kho ti lo. Cu ruangah cun kha biaknak hlun le atui biaknak thar Judaism and Christianity kha cuaithlai a herh ee ti kha Hebrew cakuat ṭialtu pa khuaruahnak lungthin ah Thiang Thlarau nih a chim i Ka miphun hawi hna Khrihfa an si ko nain biaknak hlun nih a ṭemṭawn hna ruangah an ṭhang kho lo ti a hngalh caah cu biaknak hlun a ṭemṭawntu hna hri kha pakhat hnu pakhat in a chahpiakmi hna a si. Cucun zalong tein Khrihfa lamthluan ah an ṭhang kho lai ti kha hi cauk hi a umtuning taktak a si caah van zoh ta ku sih tiah kan zoh i si dalkhatnak ah kan hmuh bantukin Hebrew pi le pu le hna sinah Pathian i prophet hmangin bia chim. Sihmanhsehlaw atu ahcun kan sinah bia a fapa pe bia chim cang hi. Cuai thlainak ai a hram thok bakin bia hmaisa zong um bak loin a kawl tungah lu aa hra thok cang ai. Cu Jesuh cu vanmi nakin a ṭha deuhmi min le a ṭha deuhmi dirhmun ah a rak dir zungzalmi pa a si. Hebrew biaknak ahcun vancungmi nih khan hmunhma a lakmi a biapi taktak i asinain kha vancungmi hna nih khan biakam thar i a rami Jesuh Khrih lamkaltu servant rian pei an ṭuan cu. Cucaah cun kha vanmi hnak nih a ngan deuhmi le a ṭha deuhmi le a tling deuhmi Pathian Fapa Jesuh kan nei cang hi te ti kha dal hnih in dal thum ah khan a van kalpi hna i Amah belte philh lo dingmi cu Jesuh cu vanmi nakin a let tampi in a cungnung nain zei ruangah dah vanmi nakin niam deuh dirhmun ah chikkhat te a rat? Vanmi nak niam deuh cu zei? Vanmi cu ngakchia an um lo. Ngakchia an um lo. Tar zong an um fawn lo. Vanmi cu. Asinain vanmi nak cung deuh i a ummi Jesuh kha vanmi nak niam deuh ah ngakchia dirhmun ah a rak dir i thisa a ngei lomi Pathian cu thisa ngeimi dirhmun ah zei ruangah a van chimmi kha dal nih kan chawn mi a zeitluk in dah a biapit ti ahcun thihnak cungah nawl a ngeitu khuachia kha a thihnak thawngin tei a duh caah si tei a timi cu a van tei tikah zeidah phichuak thih ṭihnak sal tangah a ummi vialte luatter a timh hna. A ṭhat khawh ning cu cucaah zumtu i hodah si? Thih ṭihnak sal in a luatmi si. Thih ṭihnak sal in na luat maw? Thih hnangamnak na ngei ve maw? Ti kha dal nih a si. Cucun khakha dal thum ah a van luh tikah zeidah a si? Moses kha Judah biaknak ah cun a biapi bikmi minung pakhat si. Jesuh chan lio ah Judah mi hna nih Jesuh bia an alnak kha an hmanmi cu Moses cu Pathian nih a chawnh ti kan theih i nang cu Pathian nih an chawnh lio zong kan theih ṭung lo. An van ti tikah asinain Jesuh kha Pathian nih voi thum khengte a rak chawnh ko nain an thei duh lo. Jordan tiva tipil a in lio ah van lei bakin a pawngkam mi vialte then Jesuh cu a chawnh. Jerusalem khua um lio ah a pawngkam ummi vialte nih Jesus, Pathian, Pa Pathian nih a van chawnh i cucaah a pawng ummi nih e vanmi nih bia ruah tiah an ti phah kha. Vanmi silam Pa Pathian si. Harmon tlang i a muihmai ai thlennak zongah Pa Pathian nih ka dawtmi ka fapa si amah nawl ngai u. A pawngkam mi nih an theih ṭhiamṭhiam. Moses hmanh kha Pathian nih a chawnh ahcun a fapa kha zeitluk in a chawnh chinchin lai. Moses nak hi a ngan deuhmi le zumh awk a tlak deuhmi a tuah Pathian he dongcat loin ai hawikommi Jesuh pei kan neih cang hi timi kha dal thum ah a van kai ṭhan i dal li ahcun Moses nih a hruaimi hna cu dinnak Kanaan ah lut kho loin ramcar ah an thi dih. Amah Moses lila hmanh kha Kanaan lut lo in thi. Kannih atu ah dinnak a kan petu Jesuh hi zeitluk dah a sunglawi. Cucaah cun kannih biakam thar i kan i dinnak Jesuh cu van Kanaan ah him tein a kan phakpitu ding Jesuh si. A ṭha lawlaw. Cuticun hi tuzing ah dal nga kan hung phan tikah dal nga hi zeidah kan hmuh ti ahcun dal nga ahcun Jesuh cu Melkisedek tlangbawi bantuk i zungzal tlangbawi si timi kha a van lut cang i zeicahtiah cun Leviticus kan cawnmi kha philh hlah u. Leviticus sullam cu tlangbawi sinak ti a si kha nan hngal dih. Leviticus tlangbawi sinak cu zei bantuk tlangbawi sinak dah a si tiah cun Levi nih a hrinthlakmi Aaron sinin tlangbawi Aaron te Aaron nih a hrinthlakmi paoh kha an duh zongah duh lo zongah automatic bakin tlangbawi an si thluahmah kha aa peh thluahmah mi si. Zeicah? Hrinthlaknak i tlangbawi an si ti kha Leviticus i kan cawnmi tlangbawi sinak kha si kha philh hlah usih law. Jesuh cu kha bantuk tlangbawi men kha si lo. Cucaah dal li a dongh dal li cang 14 nak te kha van kir hnawh ta usih law zaangfahnak te man rel ta law dal li cang 14 nak. Dal li cang 14. Cucaah kan zumhnak hi fek tein i tlaih ko usih. Pathian umnak hrimhrim ah a hung lutmi tlangbawi ngan kan ngei i amah cu Pathian Fapa Jesuh kha a si. Oh, kannih kan tlangbawi cu Pathian umnak hrimhrim ah a va lutmi tlangbawi dah kaw a si. Kha tlangbawi kha kan ngei i cu kan tlangbawi cu zei bantuk tlangbawi timi a van langhternak ah dal nga a lut i Melkisedek bantuk i tlangbawi si. Melkisedek tlangbawi cu khuazei dah kan hmuh ti ahcun Genesis kan cawn lio ah kan theih cang kha. Genesis dal 14 ah kan zoh cang kha mu. Van kir hnawl van rel zong a hau lo. Zeidah si? Melkisedek tlangbawi sining hi Levi miphun tlangbawi sinak he ai dannak cu zeidah a si tiah cun Me, Levi mi tlangbawi sinak cu Levi hrinthlak Aaron tefa chungin a ra thluahmah i kha, kha hna kha an duh zongah duh lo zongah tlangbawi an si thluahmah ko. Zeicah? An pa tlangbawi si caah a fa tlangbawi si. A fa chin zong tlangbawi si. A fa chin kha tlangbawi si thluahmah. Hrinthlaknak tlangbawi si. Melkisedek tu cu A hringtu hna tlangbawi an si lo. Kha pakhat. Amah nih a hrinmi zong tlangbawi si fawn lo. Melkisedek tlangbawi sinak cu amah ah ai thawkmi si. Amah ah nong hrinthlak ah a kal ti lo. Jesuh kan tlangbawi zong hi zungzal tlangbawi a si. Hrinnak in ai thawkmi si lo. Jesuh tlangbawi sinak Melkisedek bantuk bak khan ai thawknak hram zong a um lo, nu le pa zong nei lo. Khi caang sarih ah khan Melkisedek kong a chimmi cu hringtu nu le pa zong a nei lo, hrinmi tefa zong a nei lo tiah khan a ti. Khakha a chim duh taktakmi cu nu le pa a nei taktak lo ti a si lo. A tlangbawi sinak kha a pa sinin ai lakmi a si lo. Cun amah tlangbawi si ruang a fa kha tlangbawi a simi a si lo. A tlangbawi sinak kha amah te lawng ai thawk. Kha bantuk bakin kan tlangbawi ngan Jesuh hi a si. Hrinthlaknak menmen a si lo. Anih cu zungzal tlangbawi pe si cu. Cucaah zeiruang ah dah Hebru Khrihfa hna hi Khrihfa an si hlan i an biaknak hlun hrinthlaknak tlangbawi ah khan ziah nan kir i nan lung a len. Khan a ngan deuhmi kan tlangbawi Jesuh cu mu. Van ah Pathian umnak hmun hrimhrim ah a va lanmi Pathian sinin a ra i Pathian sinah a lan ṭhanmi tlangbawi pei kan neih cang hi ti kha dal nga ah khan fel le fiang em em in a van sim ṭhan lai. Cucaah cun dal nga ah caang 12 kha kan zoh cang kha. Kum hra sianginn kai i tangkhat si peng. Rawl ei a za cang na i hnuk ṭheu din timi kha hi Hebru cakuat i a kuat chan a chung muru taktak cu dal nga cang 12 ah khan a van chim i van rel ta la zaangfahnak ten. Dal nga cang 12. Nannih cu saya hmanh si awk nan si cang nain Pathian bia cawnnak hmasa bik chimtu saya kha nan herh rih. Rawl taktak ei kha nan cu cang, sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo nan ding ko rih. Van rel thluahmah ko, caang 14 tiang lawlaw khan. Caang 13. Cawhnuk ṭheo aa rit ko rihmi cu ngakchia a si ko rih i a hmaan le a hmaan lo kongah hngalhnak a ngei rih lomi an si. Caang 14. Sihmanhsehlaw rawl taktak cu upa nih khan an ei khawh. Annih cu chia le ṭha thleidan khawhnak a ngei cangmi an si. A ṭha taktak kha. Hebru cakuat ṭialtu pa nih cun a cakuat reltu hna cu ziah tu tiang an hnuk nan din. Hnuk a dingmi ngakchia khi zoh u. Chiaṭha thleidannak zong an nei kho lo khi ngakchia cu. Rawl hak a eimi dah kaw upa an si chiaṭha thleidannak an nei kho. Cu ruangah cun upa si ding i an dawntu hna cu nan biaknak hlun a si ee. Khakha kaltak u. Atu i kan biaknak thar Khrihfa biaknak cu kan tlangbawi hmanh zungzal tlangbawi dah kaw si. Hrinthlaknak i tlangbawi menmen a si lo. Melkisedek bantuk bak i zungzal tlangbawi dah kaw kan neih cu. Thazaang a van pekmi hna hi a ṭha law. Kannih Lairam Khrihfa zong hi ṭhannak a kan dawntu hi zeidah a si ti zong hi kan zoh pah a hau. Tu lio ah hin Laimi zong hi Khrihfa kan si hlan i kan pipu phung, Lai phung hna nih a kan dawn sual maw? Atu hi Lai phung a kan kir cuahmah i cheukhat hmun le hma hna ahcun khuang cawi hna an i tim ṭhan hoi, khuang hna an cawi cu. Chin Amyota nih a timi hna hi ṭihnung taktak in hlan lio ah Lai miphun nih zupu an rak dinmi kha Biatak te kha zupu kha an din ṭhan hoi cu. Zoh hmanh u, kan phung hlun nih hin Khrihfa kan sinak ah thannak a kan don i a kan ṭemṭawnmi zong hi Laimi nih kan theih a hau. Lai khuanuah Lai thil thuam kan timi hna hi biatak tein atu lio ah a thar in kan van uar. Hi te hna zong hi ṭha tein kan ruah hau ko. Kei zong hi Lai khawt hna hi kan ei ve ko nain ka ei bal lo. Kei kei chia men ko. Zeicahtiah cun Lai phung hna nih a ka ṭem sual hnga maw? Atu hin kan i ṭhitumnak hna hi zong zoh u. Lai phung nih a kan ṭem rih. Mah kha a ṭha hrimhrim lo. Bible ah hin ṭhitum timi cu khuazei in ai thawk. Pathian nih Adam a nak ruh a lak i amah bawmtu nu a serpiak ti si ko. Pathian khuakhanmi cu nu le pa hi i tong i i bawm ding cu vial. Cucaah Lai phung kan si, phun thawh ah cu zat man man ding hei ti bel cu zat man ding hei ti hrawnghrang te na Lai phung sining kalpi man te na tam em em in tu lio ah kan i man mi te na hi kan Khrihfa sinak ah ṭhan a kan dawntu biakinn tiang tiang hna mu Lai phunpi ni ti te hna Sunday hna hi Lai phun ni Sunday hna kan hman cangmi ṭih an nung lawlaw. Hebrew miphun cu Khrihfa an si hlan ah an Hebrew phungphai nih khan Khrihfa an si hnu zongah ṭhang kho lo in a ṭem bantukin Laimi tampi zumhnak ah ṭhang kho lo a kan ṭemtu cu kan Lai phung hna si maw? Ṭha tein zoh hau. Cucaah cun hi Hebrew cakuat kan cawnmi hna hi kan ca zong ah sullam nei taktak mi si ti zong kan hngalh a herh ngai. Atu ka, ka umnak Hakha khuathar hrimhrim cu mutti a nung bak cang. An thih ni khua i an sathah an ruak hngah thahmi hi pahnih pathum hna na hna an thah. Nithum chung bak rawl an dang cu. Mithi na hi rawl danghnak inn ah cang cu. Ṭih a hei nun khawh aw. Khrihfa kan sinak hi kan kaltak cuahmah mu. Ka umnak Hakha khuathar hna cu ṭih a nung bakmi khua a si. Cucaah cun kan ruah ṭhan cu a herh ko. Kha a si ahcun dal ruknak kan van phan lai i dal ruk caang khatnak kha zaangfahnak tein van rel hmanh law zeidah a si? Dal ruk caang khatnak. Cucaah hmailei ah fong u sih. Khrihfa cawnpiaknak a hram kan i domhnak kha hnulei ah kaltak u sih law a tlam a tlingmi cawnpiaknak kha fuh u sih. Santlai lomi rian. A ṭha ko. Kha vial khan dong ko sel poi lo. Zeicah? Dal ruk a hram thawk ah cucaah a timi cu biatlang a van kom cang i dal khat in dal nga tiang ah Hebrew biaknak hlun i aa ṭemṭawntu vialte hri a chah hnu ah khan cucaah cun hmai a fong si lo kha kan Hebrew biaknak hlun te nak kha tlai ti hlah usih hmai ah fong hna usih timi kha hika hin a hram thawk ah thapeknak a van neih hnu ah khan hi atu tuzing cu dal ruk kan hung phak tikah hin ka chim cang kha Hebrew dal ruk caang li caang riat kha khamhnak a tlau kho a timi hna an sut tungpi bak a si. Khakha tu zing ah kan van phak tikah dal dang kan phak manh lo zong ah kha kong te kha tha te in zoh si law ka duh ngai ngai. Khakha zei set dah rak si. Hebrew dal ruk caang li caang riat hi khamhnak he tlau kho he aa pehtlai ma pehtlai lo timi hna kha kan van zoh ta a hau i cucaah cun caang li in caang riat tiang kha rel siseh te a peh tein Hebru dal ruk caang li in caang riat tiang kha rel ding a si. Kha van rel seh law ngai tu si mu. Dal ruk caang linak. Zeitindah a tlu ṭhanmi hna cu ngaihchihnak ngai ngaihchihnak an ngeih ṭhan khawh ti lai? Annih cu Pathian ceunak chungah a rak um cangmi an si. Vancung laksawng kha a tep i Thiang Thlarau a co ve cangmi an si. Caang nganak Pathian bia cu a ṭha ti a hngalmi le a ra lai dingmi chan ṭhawnnak cu zei bantuk dah a si lai ti a theimi an si. Caang ruknak Cun annih cu an tlu, annih cu ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lai lo. Pathian Fapa kha vailam ah an khenh ṭhan ca le zapi hmaiah ningzak ngaingai in an tuah ṭhan caah ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lai lo. Caang sarihnak Ruah a surmi a rak dawptu le a thlotu hna caah a ṭhahnemmi rawl kung a khohtertu vawlei cu Pathian nih thluachuah a pekmi vawlei a si. Caang riatnak. Sihmanhsehlaw cu vawlei nih cun hling le belh lawng kha a khohter hna ahcun zeihmanh santlaihnak a ngei lo. Pathian nih chiat a serh men lai i mei nih a kangh men lai. Ah, kha Bible kha an i lak sau i a tlumi hna cu zeitin a ngaihchihnak kirpi hran khon si ti lai a ti caah khamnak kan hmuh hnu zong ah sualnak kan tluk ahcun ngaihchih khawh si ti lo hell an kal ko lai timi kha fawi tuk in hika Hebrew cakuat hi khamnak asiloah khammi a tlau kho ko ee titu hna nih hrambunhnak ah an hman. Laimi lakah kan pa pakhat Dr. Hre Kio zong nih mah hi mah hi mang bak in khamnak a tlau kho tiah a rak ti ve ko cu. Asinain mah hihi Bible sianginn ka kai hlan ah kum nga kum 15 chung ka hngalh khawh lomi Bible si. Bible sianginn ka kai hnu zongah Hebrew hrilhfiah ka relmi vialte ka zawn ka rel pakhat man hi ka lung a ka tongtu le ka lungtlingmi ka hmu khawh ka fiang hlei lo. Asinain Bible sianginn ka chuah hnu tu ah Thiang Thlarau bawmhnak thawngin mah hika Bible hi khamnak tlau kho a si lo ning kha ka vun hngalh i cu ka hngalhnak cu zeidah a si? Hebrew cakuat cu cuaithlainak cakuat a si i a tawh cu deuh EA si deuh better a si ee timi kha nih khan hi Hebrew dal ruk zong piang tak tak in a vun ka hngalhter i cucaah cun atu na relmi ah khan thinchi awk a tlakmi cu anih timi biafang kha dal li ah cang li cang li nak ah khan zaangfahnak cang li te kha van rel ṭhan rih ne. Zei zeicahdah a tlu ṭhan zeicahdah a tlu ṭhanmi hna cu ngaihchihnak an ngeih ṭhan khawh ti lai? Annih cu Pathian ceunak chungah a rak um cangmi an si. Ha, annih timi kha chinchiah dingmi. Cun cangruknak zongah khan annih timi kha voi hnih bak um ṭhan lai. Van rel ṭhan ning cangruknak kha. Cun annih cu an tlu, annih cu ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lai lo. Annih timi hi ahodah an si? Hebrew cakuat ṭialtu nih annih a timi hi ahodah an si? Ka cang kuanak kha van rel law annih timi biafang kha ai thleng bak ko lai. An a ti bak lai lo. An ah khan mu en a van chap ko lai. Cangkuanak. Cangkuanak. Kan dawtmi kan hawile hna, hi bantukin bia chim hmanh usih law nannih kong tu ahcun kan hna a ngam ko. Zeiti? Annih ti ti lo zeiti? Nannih. Kha, nannih a ti cang kha. Cucaah annih, nannih timi nih zeidah sullam si? Mi bu bu hnih kha cuai ai ti na thlaimi si. Annih a timi te cu a dang ten si. Nannih a timi cu a dang ten si ve. Kha. Plural veve si. Plural form veve hman. Singular si lo. An, they, a si si. Mu. An nih kha. A tanglei ahcun nan nih a van ti ṭha. Your kha. Zei ruangah dah hika hin mibu pahnih cuai a thlai tiah cun Hebru cakuat cu a dihlak in cuai thlainak cakuat si. Zeidah a thlaimi? Judaism and Christianity cuai thlainak si. Hebru miphun Khrihfa si lomi Hebru miphun pi le Khrihfa a simi miphun pi eh, mibu pi kha cuai thlainak si. Cuti si ahcun dal ruk caang lin caang riat kha nan nih a timi kha ahodah an si timi kha kan hngalh khawhnak hnga ding caah zeidah a herh kan ti si ahcun kha nan nih a timi hna kha van rel ṭhan kha pakhat hnu pakhat van rel ṭhan hman caang caang li khan van rel ṭhan ahodah an si ti kha hngalh khawhnak kan van zoh nek lai. Zeitindah a tlu ṭhanmi hna cu ngaihchihnak an ngeih ṭhan khawh ti lai? Annih cu Pathian ceunak chungah a rak um cangmi an si. Vancung cu vial, cu vial cu, cu vial cu. Annih cu Pathian ceunak chungah a rak um cangmi an si. Ti si. Pathian ceunak tangah a rak um cangmi cu ahodah an si? Kan ti ahcun Moses nih Egypt ram in a chuahpimi hna kong bak kha a si. Zeicah kan rel cang a kan cawn cangmi Exodus timi kha van zoh hmanh. Kan cawn cangmi si nain van zoh si lo. Exodus dal hlei thumnak caang 20 le caang khat in caang 20 le caang hnih kha van rel hmanh. Chuahlannak Exodus dal 13 caang 20 le caang khat in 22. Chun ah Bawipa cu an hmaiah minmei tom in annih kha lam hmuhsak awkah a kal i zan ah an hmaiah meitom in annih kha ceunak pek awkah a kal. Oh. Pe la maw? Oh, pe ban pe ko. Cucaah cun zan zongah cun zan zongah chun zongah an kal kho. Caang 22. Minmei tom cu Israel mi hna hmaiah khan chun ah a um zungzal i meitom cu zan ah a um zungzal ve. Ah, kum 40 chung bak kha chun ah minmei tom kha nai dem ah ai cang i kha minmei tom kha zan ah ceunak kha ai cang i kum 40 chung kha ceunak nih a kaltak bal hna lo. Cucaah cun Hebrew dal ruk i a tuan relmi kha annih cu ceunak tangah a rak ummi an si a timi kha kha minmei tom chun ah nai dem zan paoh ah a ceu zungzalmi tangah a rak ummi kong a chimnak si. Khrihfa kong a si hrim lo. Cucun Hebrew dal ruk caang li caang riat hi Khrihfa kong samzai ngawh hmanh a si lo. Moses nih ramcar i a hruaimi hna khan si. A van rel ṭhan rih lai i ceunak tang a ummi ti kha van peh hmanh. Zeidah a si? Annih cu ceunak tang a rak ummi an si timi a van peh bak kha zei? Thlarau cu anih cu ceunak tang a rak um cangmi an si. Vancung laksawng kha a tep i Thiang Thlarau a co ve cangmi Vancung laksawng, vancung laksawng zong an rak tep. Zei vancung laksawng cu? Egypt ram in an i kenmi an riahcaw a dih ni bak ah vancung in laksawng zeidah pek hna? Mana kum 40 chung. Kha kong kha pei chim cu. Khrihfa kong a si lo. Hebrew miphun hna kong a si. A tang kha van rel rih hnek, van peh hnek. Pathian bia cu a ṭha. Oh, cu le ko. Pathian bia cu a ṭha ti a hngalmi le a ra lai dingmi chan. Cu vial cu mu. Pathian bia ṭha ti an hngal, khuazei in an hngal. Sinai tlang bak ah pei Pathian nih Moses mipi hna kha rak hruai hna law na sin i bia ka chimmi an hna nih thei ve hna seh a ti. Cucaah Sinai tlang ah mipi cu Pathian nih Moses nih a kalpi hna i Pathian nih a chawnh lio a bia chimmi bak kha an hna nih an theih tikah an ṭih tuk hringhran i zeidah an chim kha? Moses, Pathian nih na sinah bia chim sehlaw a hnu ah cucu kan chim chin ko. Kanmah te Pathian bia theih cu kan ṭih tuk hringhran an ti kha. Sinai tlang khan Pathian bia ṭha ṭha rak thei dih cang. Cun a tangah a van pehmi kha Pathian bia ṭha ṭha ti van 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 rel ṭhan ne. A peh kha. Pathian bia cu a ṭha ti a hngalmi le a ra lai dingmi chan ṭhawnnak cu zei bantuk dah a si a si lai ti a theimi an si. Ha, a ra laimi chan ṭhawnnak cu timi kha a ra laimi chan ṭhawnnak timi cu zei? An hmai ah an panmi Kanaan ram an phak tikah cu Kanaan ram an phak tikah zei bantuk miphun an si lai? Zei bantuk ṭhawnnak dah a neih? Timi kha zeitin dah an theih khawh? Moses nih pei ramngiatu minung 12 a thlah hna i an rak kir tikah Kanaan ram chungin mitsur thei le theifangfak le theipi an rak pi. Kha an phak hlan ah an phak laimi Kanaan ram a ṭhatnak a ṭhawnnak vialte an tep cang. Kha kong kha a chim cu. Hi Hebrew cakuat ṭialtu ning kha kha a chimmi si. Culawng si loin zeidah si kha a van changtu kha Thiang Thlarau Cun annih cu oh. Si. Cun annih cu an tlu. Oh, kha annih cu an tlu. Cu ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lai lo. Pathian Fapa kha vailam ah an khenh ṭhan ca le zapi hmaiah ningzah ningzak ngaingai in an tuah ṭhan caah ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lai lo. Khaka zawn kan phak tikah khan cheukhat nih an ka thawh i keimah sinah an ka halmi cu hika ah pei Pathian Fapa cu voihnih vailam an khenchih a ti hi ramcar an kal lio ah Pathian Fapa cu um rih ṭung lo, an khenchih ṭung lo tiah an ka ti tikah ziah an khenchih lai lo? Ramcar an kal lio ah pei Pathian Fapa an rak khenchih kha zeidah si? Cu thei khawhnak ah cun zeidah herh? Kuat khat Korin dal hra rel bak a hau. Bible cu Bible nih a fianter. Ba Bible fianternak ah a ṭha bik cu Bible si. Bible cu Bible lila nih a fianter. Kuat khat Korin dal hra cang khat khan van rel thluahmah hmanh law ramcar ah Pathian Fapa vailam ah an rak khenh chih ṭhan, voihnih an rak khenh chih ti a langhnak cu kuat khat Korin dal hra cang khatnak khan van rel thluahmah law mu cang li tiang rel law fiang ko lai. Ngai seh. Ka u le ka nau hna, Moses a zulmi kan pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u ti kan duh hna. Annih cu an dihlak in minmei nih khan a runven hna i Rili Sen kha him tein an tan. Annih nih Moses zultu si awkah minmei chung le rili chung rili chung ah khan tipilnak an in. An dihlak in thlarau changreu kha an ei i an dihlak in thlarau ti kha an din. An sin i a kal lengmangmi thlarau lungpi chung khan ti cu an din i cu lungpi cu Khrih kha a si. Ah, zoto. Ramcar an kal lio ti din awk an ngeih lo i Moses nih a ṭhiangṭhunh in lungpi kha a tuk i ti a rak chuak thluahmahmi kha lungpi kha Khrih a si a ti bak ko hihi. Kha lungpi kha ti chuahnak lungpi kha Khrih si a ti. Asile kha lungpi kha eh, Khrih a si ahcun voi hnih an rak khenh chih cu zeidah a si? A voi khatnak ah Pathian nih Moses sinah lungpi kha na ṭhiangṭhunh in tu law ti a chuak lai a ti. Voi khat cu ṭhiangṭhunh tuk kha a sian. Asinain a voi hnihnak ah ti an nei hoi lo i Pathian nih zei ti? Moses, lungpi kha bia va chim law ti a chuak lai ti. Va tu ṭhan a ti hrimhrim lo zeicah kha lungpi kha Khrih a si i voikhat tuk voikhat khen chih cu Pathian nih a sian. A sian a voi hnihnak sian lo bia va chim law ti a chuak lai. A va kal i Moses nih bia chim ti lo zai a ṭhiangṭhunh kha ai lak bak i lungpi kha hei nih a chunh ṭhan. Cu ruangah pei Pathian nih Moses kha nangmah zong Kanaan ah na lut lai lo. Zeicah ka fapa lungpi voi hnih na khen chih cang. Cucaah ramcar ah khan Khrih lungpi a simi Khrih kha voi hnih bak an rak khenh chih. Cucaah annih vialte cu an tlu i ngaihchihnak kirpi ṭhan khawh an si lo i ramcar ah an dihlak nawn in pahnih lawng a hau, Joshua le Kaleb lawnglawng. A dang vialte cu ramcar an thi dih. An tho ṭhan kho ti lo. Kha kong kha Hebru dal ruk caang li caang riat nih a chimmi si. A cungah khan kan rel hrelhmi te pakhat a um i cu cu kan chim hrelhmi te um i Thiang Thlarau co Thiang Thlarau zong a comi an si ti kha um maw? Um um um. Uh, dal li dal li a tanglei te ah khan. Oh. Caang li si lai. Um caang caang li i a tang bik te ah khan. Oh, Thiang Thlarau. Mm. Kha Thiang Thlarau kha zeidah si? An cung i min meitom kha annih caah hruaitu Thiang Thlarau bak si. Zeicah? Min meitom a dir chung paoh cu an duh zongah duh lo zongah an riak. An cung i minmei kha aa ṭhial paoh ahcun an huam zongah huam lo zongah an puan an tom i an kal. Kha anmah nawl in an riak bal lo i anmah nawl in an kal bal lo i an cung i minmei tompi kha a dir chung paoh an riak a kal paoh ah an i thawh. Kha minmei kha annih caah hruaitu Thiang Thlarau tak si. Cucaah cun Rom cakuat ah Paul nih Pathian Thlarau nih a hruaimi vialte kha Pathian fa an si a ti bantuk. Israel mi cu annih Thiang Thlarau cu an cung i minmei khi si. A dir le an riak, a kal le an i thawh. Anmah dun an riak lo, anmah dun an i thawh lo. Thiang Thlarau min mei nawl nawl um kha kha annih ca Thiang Thlarau a si ti fel tein kan thei a hau. Cu ruangah cun kha tuzing ah kan cawnmi hi Lairam ah khamnak a tlau kho titu hna nih an suttung bik a si tikah mah hihi palh tak tein an palhmi si. Hebru dal ruk caang li in caang riat hi Khrihfa kong a si lo i Moses nih Izipt ram in a chuahpi hna i ramcar ah kum 40 a hruaimi hna kong a si caah a biafang hmanmi ah annih cu, annih cu, annih cu a timi khi a si. Mibu pakhat chimnak annih. A tangah kan chim cang kha. Caang kuanak ah Hebru tawh zong a um chih ko lai. Van rel ta nih caang kuanak kha zaangfah tein. Kan dawtmi kan hawile hna, hi bantukin bia chim hmanh u sih law, nannih kong tu ahcun kan hna a ngam ko. Nannih cu thluachuahnak a ṭha deuhmi, khamhnak a ngeimi nan si ti kha kan hngalh. A ṭhat khawh ding cu caang kuan in a van hrilhfiah dih cang i caang li caang riat kha cu annih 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 a ti. Cucu ramcar i Moses hruaimi a ṭhimi hna kha si. Pathian bia ṭhaṭha zong an theih ko. Ceunak tang an rak um ko. Hruaitu min mei thiang thlarau tang an rak um ko. Pathian bia ṭhaṭha zong an theih. Mah le a ra laimi chan ṭhawnnak zong an thei. Asinain an dihlak in an tui pakhat hmanh ko lo in an thi dih. Cucaah Khrihfa an si lo. Hebru dal ruk caang li caang riat nih Khrihfa kong a chim lo. Moses hruaimi ramcar i a thimi hna kong ka si. Cucu zeidah a tehte caang kua a tuan relmi kha ka dawtmi ka hawile hna cu bangin bia chim hmanh ning law nannih kong tu ah cun kan hna ngam. Zeicah? Nannih cu kha hna annih nak hi a ṭha deuhmi khamhnak pei nan ngeih cu. Hebrew Khrihfa hna kong a chim cang ai. Nannih Hebrew Khrihfa hna cu khamhnak a comi nan si, khamhnak ngeimi nan si. Kha hna nih khan in tuai ti hna hlah seh. Kan pipu hna biaknak nih in tuai ti hlah seh. Nan nih cu khamnak pe nan co cu. Zaangfahnak caan ah nan um. Nawl bia caan ah nan um ti lo. Ti kha hi Hebrew cakuat ṭialtu nih hin dal ruk ah ṭha tein thazaang a van peknak kha khamhnak tlau ti lehlam ah kan nih Laimi nih kan rak hmanmi cu kan palh law i kan hruaitu minung ca palh khomi cu keimah zong hi ka palhnak tampi um ve mu ka hngalh ko ka palhnak hi Bible bang hi ka hngalhter tawn a caan caan Zeicah Timote cakuat pahnihnak dal thum cal 16 ah khan Cathiang hi a dihlak in Pathian thluachuah hnawhmi si. Biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remnak caah a ti. Pathian bia cu mu Pathian i thawchuah hnawh caah biatak a kan hngalhter. Biatak kan hngalh ahcun Jesuh nih biatak nan hngalh lai i biatak nih an luatter hna. Dawtnak tling kan hmuhnak cu Pathian biatak si. Pahnihnak ah zei palhnak cawnpiaknak alnak caah Pathian nih Bible a kan pekmi hi mu biatak hngalhter lawng si lo. Cawnpiaknak hmaan lo alnak ding caah a kan pekmi si cu. Cucaah cun maw kei hi Pathian nih hi rian hi ka pek ka ti. Cawnpiaknak hmaan lo bak cu Bible bak in kan al ding si. Zeicah Bible hi Pathian nih cawnpiaknak hmaan lo alnak ah pe kan pek cu. Palnak cawnpiaknak alnak caah. A pathumnak ah zeidah a si? Palmi remhnak kha a ṭhat khawh ning. Kei zong hi ka palmi ka remh tawn. Zeitindah ka remh? Bible nih. Bible lila nih ka palnak a ka remh. Fakpin ka rak palmi cu a hrin ṭhan lomi thlacamnak Pathian nih a thei lo. A hrin ṭhan lomi thawhlawm pek cu Pathian nih a thei lo. Ti kha phung ka chim ka fak tuk in ka rak chim. Asinain Bible ka rel lengmang ka rel lengmang i lamkaltu dal hra ka rel tikah Kornelia kha a hrin ṭhan hlan ah a thlacamnak Pathian nih a theih ko. Misifak a bawmhnak le a thil pek kha Pathian nih a cohlan bak. Khakha ka van rel tikah aw ziah ka palh ne. Mai pa hi a hrin ṭhan hlan ah pei thlacammi Pathian nih thei hi. Asinain khati ka ti tikah Kornelia kha hrin ṭhan lo in um peng ding in Pathian nih duh maw? Duh nemmam hlah. Cucaah Pathian nih zeiti a ralkap kha a thlah. Kha Kornelia na ralkap thlah hna law Peter phung in chim seh law khamnak na co lai ti bak. Cun cun Peter cu Cornelius nih Peter cu a ralkap va thlah i phungchim ah kawh i an inn ah a ra i phung a chimh hna i an hrin ṭhan bak. Khamnak an co. A hrin ṭhan hlan i a thlacam le a thil pek a thawhlawm pek Pathian nih a theih. Asinain khaka ah khan Pathian nih ai rinh lo. Hrin ṭhan hrimhrim seh ti a duh. Khakha ka palhnak Bible nih a ka al i a ka remhnak si. Eh, ka ti ka rem ko. Minung cu palh kho kan si. Kei zong ka palh kho. Midang zong an palh kho. Atu ah khan pa America ummi Dr. Hre Kio zong kha minung si a palh kho. A palh kho lo si lo. Zeicah a palhnak cu zei? Hebrew dal ruk cang li cang riat hi khamnak tlau kho a Dr. Hre Kio zong a chia bak a catial mi zong ka hmu. A palh tuk ve ko. Minung si. I kan palh khawh cio cu i remh ding. Kan palh kan i hngalh le cangka i remh ding. Cucaah Hebrew dal ruk caang riat in caang caang li in caang riat tiang hi khamhnak a tlau tinak a si lo. Khrihfa kong a chim lo. Moses nih a hruaimi Egypt ram in a chuahpi ramcar ah kum 40 a rak kalpimi hna Pathian bia ṭha ṭha an theih. Vancung in laksawng zong an tep. Mu. Ceunak tangah an rak um ko nain an dihlak in an hruaitu Moses he ramcar ah an tlu dih an thi. Lei Kanaan an phan lo. Van Kanaan tu cu Pathian kut ah chia ko seh. an panhmi lei Kanaan phan kho loin an thi dih. Kha kong kha pei Hebrew dal ruk caang li in caang riat a chim cu. Cucaah pei caang kua a van fianter i ka dawt le na cu bangin bia ka chim nan nannih cu kha nannih kong tuah kan hna ngam nannih cu cu nak na ṭha deuhmi khamhnak deuh kha deuh cu Hebrew cakuat a tawh ka ti cang kha a tawh ṭha takmi a rak um ṭhan i Hebrew zumtu hna cu thazaang a van pek i kan pipu hna kha bantuk an tlu dih nan nannih cu mu kha bantuk in tlu ding nan si lo kha khamnak a neimi nan si kha ti khan thazaang a vun pekmi hna hi a ṭha law law. Cu ruangah cun caang hlei thumnak a cungah khan Lai Baibal Thiang nih zeilo nei maw tlangtar a ngei maw? A nei maw? Hebru dal ruk caang hlei thumnak ah khan A nei, a nei. Pathian biakam a fekmi ti si. A ṭha tukmi. Kei ka tlangtarmi cu lawng si lo. Ka tlangtarmi cu a ṭha deuh rua ka ti. Zeicahtiah cun John MacArthur Study Bible ta ka lak ca khan ka van rel hmanh ka tlangtar cu Khrih ah a palh kho lomi Pathian tinhmi. Pathian biakam cu a fek tuk i a palh kho lo ee. A tlolh kho bak lomi biakam pei Khrih ah a rak kan pek cu timi kha a van chim i cucu zeidah a si? Pathian nih Abraham sinah bia a rak kam tikah hin Pathian nih amah nak he a ngan deuhmi an um ti lo caah amah le amah i chalh bak in bia a rak i kam i a ti. Cu biakammi cu zei? Abraham na tefa chung hin vawlei thluachuah petu a chuak lai timi a rak kamhmi hi Pathian nih amah nak ngan an um ti lo caah amah le amah min chalh bakin bia a rak kam i cu Abraham sin in bia a rak kammi cu zeidah a phi a chuakmi cu Abraham tefa a kal lengmangmi chungin zohhmanh u Jesuh Khrih zong hi a rak chuak ve. Cucaah Pathian biakam cu a palh kho lo ee. Zei ruangah dah kha Abraham sin Pathian nih Jesuh Khrih a rak chuak dingmi bia a rak kam lio amah min aa chalhmi hi tluk in a fekmi biakam kan neih lio ah biakam hlun ahcun ziah nan um rih? Kannih cu a hmunmi biakam thar ah dah kan um ti kha thazaang a vun pek chihmi hna kha a ṭha law lawi. Cuticun dal sarih zongah hin zeidah kan hun hmuh ṭhan tiah cun Melkisedek kong kha a thar in a van thar chuah i Melkisedek cu tlangbawi lawng hmanh si loin Salem siangpahrang Pathian cungnung bik tlangbawi kha tlangbawi sinak le siangpahrang sinak kha Melkisedek nih a rak komhnak kong kha dal sarih cang khatnak zaangfahnak te van rel hnik Lai Bible thiang ah zeitin dah ṭial kha. Melkhizedek cu Salem siangpahrang a rak si i Cungnung Bik Pathian tlangbawi a rak si. Kha pahnih sinak pahnih a kom. Melkisedek hi tlangbawi sawsawh si lo. Salem siangpahrang zong a rak si. Siangpahrang le tlangbawi sinak a kemtu a rak si. Cucaah kannih kan tlangbawi ngan bik Jesuh zong hi tlangbawi sinak le siangpahrang sinak a ngeimi Jesuh kan nei. Khakha dal sarih ah fiang em em in a van fianter ṭhanmi cu a ṭha lo. Kan hnunglei te ah khan ka rak chim cangmi khan philh lo. Jesuh hi sinak pathum a nei. Pakhatnak cu Prophet sinak. Prophet cu an rian zei? Pathian sinin a hmuhmi bia kha a rannak in minung sinah a tlikpi lai i a phuan lai. Cucu prophet rian. Ka van nolh lai mu. Prophet nih cun Pathian sinin a hmuhmi bia kha minung sinah a phuan lai. Ka ka rian si. Jesuh zong hi prophet sinak a neih caah Pathian sinin a hmuhmi bia kha minung sinah kum thum fai a rak phuan. Cucaah amah Jesuh nih zeiti? Johan na rel an hmuh lai. Nan sin i ka chimmi bia hi keimah ṭawnchom in ka chimmi bia si lo. Pa sinin ka hmuh ning tein nan sinah ka chim. Jesuh hi profet a si caah Pa Pathian sinin a hmuhmi bia kha minung sinah a phuan. Profet a si. Pahnihnak ah Jesuh cu tlangbawi si. Tlangbawi rian cu profet rian le talam bak si. A bing talet bak si. Profet nih Pathian sinin bia a hmuh i minung sinah a kalpi bantukin Tlangbawi nih cun minung santlaih lonak, minung sual palhnak le minung ṭhat lonak vialte kha aa lak ve i Pathian sin a tlikpi ve. Khuazei ah biakthlam ah kan cawn cang kha. Biakthlam ah hmunthiang aa kalpi. Cu hnu ah Kanaan ram an luh hnu ah khuazei ah temple ah Jerusalem khua temple ah tlangbawi nih Pathian miphun hna sualnak kha a lak i hmunthiang bik ah a va kalpi Pathian sinah kha ngaithiam hna tiah. Cucaah cun tlangbawi rian cu profet rian lettalam bak. Cu bantukin Jesuh zong kha Vailamtahnak thing cung i a nunnak sunglawi thisen raithawinak ah a pek timi cu Pa Pathian sinah Hebrew cakuat atu kan relmi dal kua kan phan rih lo miu dal kua zei a si hmun thiang bik minung kut i sak lomi van hmun thiang ah amah thisen bak kha ai put i a va lu. Tlangbawi rian a kan ṭuanpiak. A thisen in ngaihthiam a kan hal. Zeitluk in dah biapi. A pathumnak Jesuh cu siangpahrang si. Atu zong in Jesuh cu tlangbawi rian a ṭuan ko rih. Thei, thei peng u. Kha. UPC pa Samuel he kan i ton lio ah bia ka hal i a leh khawh hrimhrim lomi cu atu ah Jesuh cu khuadei dah um i zei rian dah ṭuan ka ti ti kha a leh awk a hngalh bak lomi atu ah hin Jesuh cu khuazei dah um van ah pa orhlei kut ah um a zei dah ṭuan a ṭuan mi zei Pathian sinah a kan nawlpiak cuahmah ko. Leicung ah a fale, a khamhnak a cotu a fale hi tukforhnak vawlei ah kan um, tukforhnak thlichia le tilet rai bal lo. Cuka i kan um caah kan i ralrin lo ruangah sualnak hna kan tuah khawh, a duh lomi kan tuah khawh. Kha tikah khan Jesuh cu kan tlangbawi rian a ṭuan rih caah Pa sinah a kan nawlpiak cuahmah ko. Tlangbawi rian atu he ṭuan cuahmah rih ko. Asinain ni nikhat cu khi a tlangbawi rian khi kaltak in vawlei cung lawng si loin van le vawlei ah nawlngeihnak vialte a ngeihmi siangpahrang sinak he Jesuh cu vawlei a ra te lai. Vawlei nih a hngalh te lai. Siangpahrang sinak thutdan ah ṭhu te lai. Khakha Bible nih kan cawnpiak mi si. Cu ruangah cun hi Hebrew dal sarih nih hin cu Jesuh cu Melkisedek bantukin tlangbawi le siangpahrang sinak a keptu a sining kha hi Hebru dal sarih ah hin fiang tein a kan cawnpiak i a dihlak in rak rel hmanh u a ṭhat khawh ning hi khuaruahhar si. Khakha a dal dal in a chung bia zong lut theng lo kan kalmi mu kan theih a herh tak. Jesuh cu Melkisedek bantukin tlangbawi le siangpahrang sinak a kemhtu kan a si i cucu a ngeitu kan si caah Hebru cakuat ṭialtu nih a cakuat reltu hna cu Hebru miphun an si, Khrihfa an si cang. Asinain Jesuh siangpahrang sinak le tlangbawi ngan bik Melkhizedek a sinak kha an hngal dih lo i an cuka ah an dir lo i anmah Hebru mi hna tlangbawi ai thleng lelek mi tlangbawi hna tang i um ṭhan hna kha an duh i Jerusalem temple nih khan an lung a len rih i si lo e khaka i tlangbawi rianṭuantu cu Levi hrinthlak min si kannih kan tlangbawi cu Melkisedek tlangbawi bantuk zungzal tlangbawi pei kan neih cang hi ziah khaka tlangbawi hlun ah khan nan kir zeiruang ah kha biaknak hlun nih nan lung an len hna zeiruang ah kha hri khan nan i ṭem timi kha hi Hebrew cakuat ṭialtu ṭha tein a chimh hna tikah hin ruah awk a tlak taktak i kannih zong hi atu ah hin Pathian fa rocotu kan sinak ah hin a caan caan ah lungretheih caan hna kan nei. Leicung cu tukforhnak thisia le tilet umnak a si. Kha nih a kan hronh tikah kan tuar khawh lomi tukforhnak hna kan ton tik aw kan ti kan lungre a thei. A caan caan ahcun sualnak kan tuah lo ding hna kan van tuah caan ah khuachia cu a fim tuk i kha khammi Pathian fa ka si na ti sualnak na tuah ko kha kha na ziah na tlau lai lo an van ti khamnak a fiang lomi hna nih le an man kan tukforh chin chap i kha ya a thlau lai lo sualnak a tuak hi te an ti chin chap ahcun an lung asinain tui kan cawnmi nih zeidah a pia Jesuh tlangbawi rian a ṭuanmi hi aw a dong rih lo atu hin van ah tlangbawi rian a ṭuan cuahmah kan khamhtu hi kan tlangbawi si kan tlin lonak kan fel lonak vialte Pathian sinah a kan nawl piak cuahmah tu tlangbawi kan nei rih ko zungzal tlangbawi si ti van hngalh cu zeitluk in dah tha hong nuam ṭhan u thazaang thar a kan pek i hmailei ah fong dingin thazaang kan nei ṭhan zeitluk in dah cucu a sunlawi timi kha tuzing ah hin kan hngalh ṭhan a herh takmi a si. Aw, a ṭha tuk tu zing ah kan caan a hong ni suimilam pariat hika lei ah zing pariat si. Atu hi crusade kan ei cuahmah lio si. Hakha khuachung ah crusade kan ei lio pi si. Sinan zingka si aa dawn lem lo ka ti i kan nan neih caah hi pariat tiang kan kal kho ṭhan lawmh awk ngai ngai si. Pathian nih rem ti cun thaizing zongah i ton ṭhan kan i tim hna lai i amah belte cu kanmah lei cacawn nikhat cu nanmah lei zarhpi zan kha a si tikah khakha cu kan peh kho lo men i thaizing kan i ton ṭhan si ahcun dal riat te hna dal kua te hna dal hra tiang hna cu phak khawh hna kan i zuam lai mu. Cuticun voi hnih a tang rih tuk ah ruat hna usih law khat hi khan nanmah nih hruaitu hna nih khan a ṭha lan ti a si ahcun biahalnak tete zong kha neih ṭhan si law i let ṭhan sehlaw a ṭha lai cu. Kha tuzing ah Pathian bia ngaitu vialte Pathian nih a thar in thluachuahnak in pek ko hna seh. Amen. Tupa kan lawm tuk a ṭha taktak si. Vei um, ralca nganpi a hliah a um lomi cawi bantuk kan si le vei Hebrew te hna zong hi kan vun rel tikah hin a hliah um lomi cawi cu har tuk caw. Mah kha atu kha vai ral caah khan te a cawinak special in a hliah la tlang kha na van kil na van kan kamh piak le atu cu a cawi fawi te cang la. Kan lawm tuk ka pa. Si kan lawm tuk. Bawipa tu nih a thar in thusanak kan piak piak seh law ka pa zong Bawipa nih damnak pe chin seh timi kha ika zawn zong ah atu zong khuahlun ah Hakha khuahlun ah crusade ka tuah cuahmah lio ti caah khan te hika live a rak kan ngaitu te zong nih khan ka pa ca zong khan thlacam philh hlah u. Kanmah Lungmali ministry zong nih ka pa thla kan in campiak i kan lawm hringhran. Thaizing ah Bawipa nih kan zaangfah seh, tonnak ka pe ṭhan seh law thaizing kan tong te hna lai. Atu cu kan donghnak ah thla kan campiak law tuzan kan program kan dihter ko lai. Thla ka cam lai. A thianghlimmi ka pa kan i lawm tuk. Ka kip a ummi hna zum hmang i na bia kan i hrawmh khawhmi na khuakhannak hi a ṭha i a sunglawi tuk i na bia theih khawhnak kan neih caah kan i lawm. Hlanlio ah na miphun Hebru mi hna Jesuh zumtu an si nain an phunghlun nih a ṭem hna caah an ṭhang kho lo. Aw ka Pa, cu ṭemnak hri vialte chat dingin Hebru cakuat ṭialtu na mi hmangin hi biaṭha hna kan hun thei. Kannih Laimi zong hi nangmah zumtu kan si hnuah ṭemṭawntu tampi kan nei. Kan Lai phunghlun hna nih a kan ṭem. Cucaah cun hi phunghlun hna hi a kan ṭemtu i kan chah ve i nangmah le ah kar kan hlan i zumhnak lei ah hmai kan nawr kan ṭhan khawh nakhnga ding caah a ngaitu vialte cungah na thluachuah tlung ko seh. Aw ka Pa, hmailei zongah hi caan ṭha hi neih ṭhan i peh kan duh i hlawhtlinnak kan kut ah um lo caah nangmah na kut chung lila ah kan run chanh i sunparnak vialte tu cu na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ah, bang tha deu mu Pathian nih thluachuah pe na seh. Amen. Ka pa chun tha tuk lo. Amen.